may bitsin, te. Wala lagi dong. Sige, te. Salamat. Uy, apel ko. Oh. Uy, nawakan! Ay, diyan mo. Bay, gininin ako, bay. Ito ko, gusto ko ka. Lah, asa man ko? Uy, hello. Asa mo? Hindi ko niyong kita. Uy, kunita ko. Uy, ayaw kay Lapay. Lapay ng basura sunod. Picture waking up to a world filled with trash. Someday we won't have to imagine. It's never too late to take action. Do it now, you'll just regret it. Pulutin Mo mo, o pupulutin ka.